sýningin í Skálholti kom til. Ég þekki Bernhard og hann baði mig þetta og þá ákvaði ég að gera svona hálfgerða installation eða innsetningu eins og þetta heitir á íslensku. Og valdi þessuna seríu sem ég var búinn að gera sem var svona svolítið innspíruð af englum Rafael sem margir þekkja þar sem þeir sitja svona upp í lofti og horfa niður til kirkjugesta með svona melankólískan svip og það sem maður ímynda sér sem eins konar sakleysi og þar að leiðandi voru sér ávöxtir kærkomni líka og til þess að hafa þetta svona örlítið meiri lit í installasjónni þá valdi ég líka aðra seríu sem eru skýjamyndir, einhvers konar dagbók bara að vestan. Ég var búinn að gera myndröð sem þar sem ég bara tók skýjamynd með nokkura daga millibili, bara málaðir út í móa þar sem ég með aðra vinnustofu fyrir vestan og þar sem þetta bæði tengist svona kirkjulistasögu þá fannst mér tilvalið að fara með þetta þarna og hérna ég var bara frekar ánægður með útkomuna. Til að segja eitthvað frá þessar bók sem ég gerði Grænland sem ég tók nú sem hálgert myndlistaverkefni eða allavega verkefni, það er að segja ég var á norrænni gestavinnustofu á Grænlandi í rúmlega 2 mánuði og ég held alltaf dagbækur, svona myndskreytta dagbækur. Eða þar að segja þess vegna reyni ég ekkit að stílfæra mikið myndefnið, heldur er ég að lýsa einhverju sem ég er að skrifa á sama tíma. Í og með þá vildi ég líka láta þetta vera lýsinga á því vegna þess að ég fór með unga dóttur mína, hvernig svona samskipti geta verið milli föður og dóttur, þannig fólki finnst það óvenjulega heldur en ég að móður og dóttur eða eitthvað svoleiðis eða móður og barna. Þannig að ég lét hana vera þáttakandi í þessum objekt eða hvað ég getur kallað þetta. Og einbytti mér að lýsa helst einhverju sem ég finnst svona pínlítið á skjön við það sem maður er vanur sjálfur sko. En í raun og verið þá myndi þetta mann talsvert á æskuna í Búðadal en þess að smáþorpi Búðadalur var alls ekki svo ólíkur mörgum smáþorpum þarna í raun og veru. Já, þessar tvær stóru myndir sem eru hérna í kringum mig, þetta er myndröð sem á að vera 4 myndir sem næri yfir svona frá fæðingu til dauða. Ég er alveg búinn að sjá fyrir mér hérna þetta athafna tímabil sem er allt á milli fæðingu og dauða. Og maður er búinn að ganga með þetta í svona 3-4 ár, svo allt hérna smellur það upp og maður veit svona hér um bil hvernig það er eiga að vera. En samt sem áður þá er ég kannski eina viku bara að teikna þetta með kolum með öllum breytingum sem verða þar á milli og kannski með 10-20 pappírsmyndir úr öllum áttum sem ég bara einhvern veginn tek saman yfir í þessa mynd. Það gerist bara svona þær verða svona eins og þær eiga verða eftir þessa meðgöngu og það er svona alveg líka svo við fæðingu. Það er allt í hennu komin fíll eftir alla klunnalegu meðgönguna sem ég býst við að sé svolítið hjá þeim. Ég vil ekki hafa svona dauðan svona með svona 19. aldarsvip eða eitthvað eða miðaldarsvip sko, þannig að allt sé að veslast upp og eins og við þekkjum til dæmis Kristsmyndir með 20-30 sárum og svona heldur gefa svona meiri litla tilfinningu fyrir því. Og fólk sem hefur lifað af dauðan, það er frægt fyrir að segja að þetta hafi verið frekar þægilegt eða svona þegar það er að leysast upp eða eitthvað svoleiðis. Þannig að hann er kannski miklu líkari þessu bara, það er svona þessi gamli sveitaballa dauði, sko, eða þar segja, sko, maður sem er alinn upp í sveit, þar voru alltaf svona harmoníkuleikarar sem spiluðu fyrir dansing og þá verður hann svona tregablandin, langur og tregablandin, þannig voru dansleikinir í gamla daga.